Le sourire d'Auguste. Auguste, le tigre, était très triste. Il avait perdu son sourire. Il prit donc un grand élan et partit à sa recherche. D'abord, il se faufila en rampant sous des buissons. Il trouva un petit scarabée luisant, mais aucun signe de son sourire. Puis, il grimpa tout en haut des arbres, les plus hauts. Il trouva des oiseaux qui gazouillaient, mais aucune trace de son sourire. Auguste chercha de plus en plus loin. Il escadala le sommet, de plus en plus haut, montagne, et puis la tempête, neige, tourbillonnait, créant des motifs de givre dans l'air glacial. Il nagea au plus profond des océans, entouré de bancs de poissons multicolores. Il alla jusqu'au désert, où le soleil ardent marquait le sable de son ombre. Auguste avançait pas à pas dans ce sable brûlant, quand tout à coup, flip, flop, flip, flop, flip, flop, flip, flop, une goutte, deux gouttes, trois gouttes, la pluie. Auguste dansa et courut entre les gouttes de pluie qui tombaient de plus en plus fort. Il s'éclaboussa, toutes les flaques d'eau de plus en plus profondes. Puis, courant vers une énorme flaque argentée, il vit, là, sous son nez, son sourire. Et Auguste comprit que son sourire serait là chaque fois qu'il serait joyeux. Il lui suffisait de nager avec les poissons, de danser dans les flaques et d'observer le monde qui nous entoure. Et c'est en profitant des petites choses autour de soi qu'on est heureux. Auguste était si content de sa trouvaille qu'il fit des bonds et s'élança. Un grand sourire accroché aux lèvres. La petite rouge courroux. Elle est rouge, la petite. On dit que sa grand-mère lui a cousu un habit rouge et blablabla et blablabla et blablabla. Mais on ne dit jamais pourquoi la vieille a choisi ce tissu. On ne dit jamais le plus important. Elle est rouge de colère, la petite. Elle est rouge de colère parce qu'elle a toutes les corvées de la maison sur le dos. Et parce que son père ne veut pas qu'elle sorte, et parce que son frère la nargue, et parce que sa mère ne dit rien contre tout ça. Ce matin, par exemple, pendant qu'elle sommeille encore, on lui commande déjà. « Petite, va faire une galette au beurre pour ta grand-mère qui t'aime tant. » Et blablabla, et blablabla, et blablabla. La petite se réveille ainsi, déjà rouge de colère. « Et le frère alors, hein ?» dit-elle. « Pourquoi ne fait-il pas la galette, hein, pour sa grand-mère qui l'aime tant ?»« T'occupe, il la lui portera. » « Et pourquoi je n'irai pas chez ma grand-mère, moi, hein ?»« C'est bien trop dangereux, dit le frère. Tu pourrais y rencontrer le loup. » La petite fille, rouge, écarlate de colère, repousse son lait chocolaté et sans rien dire, elle fait une bonne galette comme on le lui a demandé, avec de la farine, du sel, du sucre, du beurre et blablabli et blablabla.
Un peu plus tard, le frère, lui, met la galette et le petit pot de beurre dans le panier et il quitte la maison pour traverser la forêt. L'espère est sorti, lui aussi. Et la mère, on ne sait pas. Pas ce qu'elle fiche. Mais ce qui est sûr, c'est qu'elle ne regarde pas autour d'elle. Cette fois, c'en est trop. La petite enfile son habit rouge de colère et sans un bruit, elle se sauve dans la grande forêt. Son frère marche devant sans se retourner, fanfaronnant, hurlant des « Wouhou ! Qui a peur du grand méchant loup, et blablabla, et blablabli, et blablabla. » Elle n'écoute pas son frère, la petite. Elle écoute les bois. Tu sais, il y a un autre chemin, lui dit les branches de hêtre. Par là, brame le cerf. Seule, elle s'élance là où l'appelle la forêt. Son pas ne faiblit pas. Son courage grandit. Ses forces la portent loin et soudain, au détour d'un rocher, elle rencontre le loup. Approche, approche, jolie, jolie, dit le loup en l'apercevant. Et pourquoi je m'approcherais, hein? Demande le petit rouge. Ta gentille grand-mère m'envoie te chercher, chevrotte l'individu. Mais dis-moi, est-ce que tu sais pourquoi j'ai des grands yeux? Non, répond la petite fille rouge de colère. Viens voir un peu, je vais t'expliquer. Non, dit la petite fille rouge de colère. Est-ce que tu pourquoi j'ai de grands bras? Et blablabla, et blablabli, et blablabla, et blablabla. Non! Crache la petite fille rouge sang. Ah ah! Et sinon, est-ce que tu sais pourquoi j'ai une si grande bouche? Toi, une grande bouche. Je vais te montrer ce que c'est qu'avoir une grande bouche, moi. Et la fillette prend une profonde inspiration. Elle ouvre en grand sa bouche de petite rouge écarlate de colère et lâche un énorme rugissement. Ouah! Alors, il y a un écho sur le chemin, et dans la forêt, et dans la maison des parents. Partout, on entend la colère géante de la petite fille rouge sang. Même le loup tremble déjà de toutes ses dents. Et moi, dit-elle, alors, est-ce que tu sais pourquoi j'ai une si grande bouche maintenant? Bredouille, loup, pourquoi as-tu une si grande bouche? C'est pour mieux te dire non, fait la petite fille en le foudroyant du regard. Et puis aussi, c'est pour chanter, pour bâiller, pour manger du chocolat, souffler des bulles de chewing-gum, boire de la limonade, siffler les oiseaux, croquer des pommes, lécher les glaces, tirer la langue, faire des grimaces, raconter des histoires et aussi embrasser qui je veux. Mais le loup a déjà filé. Il court à travers les bois comme un dératé en quête d'un gibier beaucoup plus facile. Grand-mère, songe tout à coup la petite, et mon frère, oh là là, pourvu qu'il ne croise pas le loup. Elle n'a pas de fusil.
Mais elle ramasse des branches, elle tire un fil de son habit rouge et avec tout ça, elle se confectionne un arc et des flèches. Puis elle reprend sa marche sur le sentier bordé de fraises. Zut, pas le temps de les cueillir. Le loup est peut-être arrivé chez ma mère grand. Alors, elle accélère, de plus en plus rouge, et bientôt, à l'orée de la forêt, elle aperçoit une maison. Une maison entièrement rose, avec des murs rose bonbon, un toit rose pêche, une cheminée rose dragée, et des volets rose cuisse de nymphe, et une porte rose chair. La maison de Mère Grand. J'ai réussi, dit la petite rouge, qui était encore jamais venue toute seule. Elle s'approche, mais soudain se fige. Un cri de détresse vient d'éclater derrière la porte. Vite, elle tire la chevillette et la bobinette et blablabla. Étrangement, personne ne lui ouvre, mais on en est sûre. Une voix doucereuse a soufflé. Entre, fillette, entre. Elle rentre en retenant son souffle. Dans la maison, il y a un grand lit. Dans le lit, il y a le loup avec un bonnet de nuit, ridicule, sur sa tête. Et il est tellement mal déguisé qu'on ne sait pas s'il veut qu'on le prenne pour le loup, gâteux, ou pour une grand-mère, poilue. Mais, qu'est-ce que tu fais avec ces flèches demande le loup. Et blablabla, et blablabla. Et toi, qu'est-ce que tu fais dans le lit de ma grand-mère et qui t'a permis d'enfiler son bonnet de nuit? Et pourquoi ton ventre a triplé de volume depuis tout à l'heure? Et surtout, qu'est-ce que tu as fait de mon frère et de ma grand-mère? Non! Tu les as mangés! Le loup blanc, de peur, sue à grosses gouttes sous le bonnet de dentelle. Ah, je vois, hein? J'arrive trop tard, c'est ça. La petite, de nouveau rouge, courut à bander son arc sans prévenir. Sa flèche a transpercé le cœur du loup. Maintenant, la bête est morte. Ce n'est pas fini. Il faut trouver une paire de ciseaux, le planter dans la peau du loup et découper son ventre dodu. C'est exactement ce que fait le petit chaperon rouge pressé. Puis elle relève ses manches et tire d'abord son frère pour l'aider à sortir. Ça alors? Oh bah, ça c'est toi le chasseur maintenant, lui dit son frère. Ah, ça t'étonne, hein? Et j'ai parié que tu ne doutais pas que le loup te mangerait, hein? Elle hisse ensuite sa grand-mère. Oh, ma petite rouge, lui dit la vieille, mais comment on va te remercier, hein? Tu n'as qu'à me coudre un habit bleu, comme le ciel et la mer. Non, vert, comme les prés. Oh, non, jaune, comme le soleil et les boutons d'or. Oh, non, oh, plutôt brun, comme la terre. Non, blanc, comme les nuages et la grêle. Et... Bon, allez, dis-moi, quelle couleur, ma chérie? Toutes les couleurs, répond le frère à sa place. Et laisse-lui un tout petit peu de rouge aussi, hein, quand même. Il faut rentrer maintenant. Promettre à Mère Grand qu'on reviendra demain et la semaine prochaine. Traverser la forêt dans l'autre sens. Retrouver le père et la mère qui se rongent les sangs en attendant des nouvelles. Ah, ils vont en faire une tête, hein, quand ils verront leur fille avec l'arc, les flèches et la peau du loup sur le dos.